Mising réngam dopé kumpadung, silo ngolu Amguri dolupé gídak, Amguri dolupé gígela ngolu Bormukuli gíye. Bormukuli dé ngolukké yogoi buluk korop gíye. Oke, yogoi buluk korop gídak do Bormukuli dolu dé kapé kapé dak ngolu appíngém dekai pom namérung. Supak ngolu Amguri pé gídak. Réngama oke sé dolu sém kapé kapé kadung appíng ngolu kangkan. Boriya jaga saidak baru. Supak ngolu dukti gídung. Amguri dolu lopé ngolu gídung. Amguri dolu lopé gígela supak ngolu Bormukuli gíye, Bormukuli do jaga ké kapé nang appíng lengkanye. Supak Amguri dolu lopé gígela supak kamano lengkanda. Supak ngolu dolong tukbala gídung. Amguri ajo ko puranya. Amguri pupé mílo ngolu direct supak Bormukuli gíye. Bormukuli gígela odokké yogoi buluk kumdém kanggela. Odokké ngolu gíla yiku. Gíla ké kurun appíng lengkanye. Supak ngolu yogoi buluk kumdém gíye bo. Yogoi buluk kumdém kanggela buluk kumdém. Supak. Supak ruina puran to bona. Puran jo. Hey. Appíng kalu. Kalu ya kai. Dolu mane bali mokia ukan jaga rang. Dolu puran di. Mane ukan bali mokia rang. Ini memang mane. Supak ngolu yogoi buluk kumdém gai. Supak ngolu yogoi buluk kumsé pítagbo. Silo ngolu yogoi buluk kumsé kanggela. Yogoi buluk kumdém katoka. Sé yogoi buluk kumsé. Silo ngunyi gídung. Ngunyi gídung dei, namaskar. Aro okolo okolo gíyen supak planning idung? Ngolu okolo gímílayen. Maskwa pé bulu gípé mílaye. Yampor baru Maskwa gí, Maskwa gíla mépé oka jaga jamin nolum sugam jaga kaboi na. Kangkan kangkan jagum mane édé photo appun kapun dang kap kangkan dang motel kaipé kangkan dang mane édé bulum nolum kaboi. Ké sé bulu owai bulu kumsé pítagbong mane nolu katoka sémpé ngolu Mising ida Mising kumé ké buluk bare sé biba bare ké ngolu sé cycle ké ki gítam pai bona. Gimana kita gi? Gimana kita? Thank you dei. Appulo payangé duriya ye ngolukké. Odokké ngok namaskar, ngok amin Baspe Panging. Bík amin YouTuber bí mane dei bí. Kinye bang pai. Mane kinye. Laipulia Mising awam tang na bí. Aiye bar silok so video so ko mapudu ma.